Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä pay jɛ ji̱ kɛn channel ɛmɛ, kiɛ pay jɛ nɛn, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Ko bi ruaacni kiɛ lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ yɛ kɛ thok naath, bi yɛn kɛ cua jek thi̱n. Go̱rɛ ji̱n ba bi notification bi jɛ tuany ko bi ruaacni ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan tuɔɔkä. Ɛ ruac ɛ ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kuäär in rɛwdɛ kä Jɔŋley ciɛ lat inɛ, mi ci Kiir kuany ɛn kuäär thil ram mi dee jɛ gak. Ɛ jɛn ram mi ca kuany ɛ Salva Kiir Mayardit ca jɛ dee luäŋ kɛ mi wuɔc kɛ jɛ. Ɛ ruacɛ mɔ jɛ ruacɛ danɛ cɛ lat, banɛ kulɛ wä thi̱n mi danɛ cɛ lat. Ca lat ɛ kuäär ɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö kɛn naath ti ci ben wi̱i̱ car kɛ lo̱kdiɛn kɛ kuäär ëë ca kuany ɛ Salva Kiir rɛy wec Bor, cɛ lat ɛn ɣöö, ram ëë ca kuany ɛ Salva Kiir Mayardit, Bor, cɛ lat ɛn ɣöö, ciɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö dee yɛn ɛ lo̱k. Kä cia jɛ dee luäŋ kɛ wuɔc kɛ ɣöö ram mi ca kuany ɛ kuäär ni Salva Kiir, ɛ cäŋ lɛ la cuer kiɛ nɛɛk naath. Kä ci kuäär ni Salva Kiir jɛ nhɔk ɛn ɣöö, ɛ jɛn bi ruëë cɔn wut ɛmɔ kiɛ jɛn bi yɛ ruac ɔni, cia jɛ dee mi lo̱k. Nhɔk yɛnɛ kiɛ lo̱k yɛnɛ, ɛ jɛn bɛ yɛ ruac kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn lo̱k yɛnɛ kiɛ nhɔk yɛnɛ ba kuäärun. Lar, kuäär ɛ rɛwdɛ mi cɔal kɛ Jacob Akec, rɛy wec Rɛɛk Bor. Ɛn ruac mi ca lat ɛ Salva Kiir, ca lat ɣöö ca jɛ däk, thil ram dee jɛ däk. Kä nɛy diaal ëë ci bi raar kɛ cäŋ ëëdan ɣöö jiök, na ɣöö ci nɛy lo̱k ɛn kuäär ɛmɔ, ca lat ɣöö mi lat yɛn ɛmɔ ɛ kac. Kɛ ɣöö mi ci Salva Kiir ɛ kuany ca jɛ däk, kä thil ram mi dee jɛ däk. Ɛ cäŋ lɛ cäŋ ɛ jiäk i̱di, ɛ cäŋ näk ɛ yɛ, ɛ cäŋ lɛ la cuɛr bɛ woc ɛ yɛ rɛy muɔ̱ɔ̱nikun, kɛ ɣöö mëë lo̱o̱k kä jɛn wut ɛmɔ, wut ɛ ca kul nyɔk kueny, ɛ jɛn ɛ wa ɛ mayor, ɛ kuäär wecni wen. Ɛn tämɛ ca la ja̱ŋ i̱ ɣöö jɛn dia̱a̱k kuäär lɛ ciɛ di̱t ni jɛn, ɛ la commission. Ca wee ɛ lo̱o̱k commissioner, ca wee kä ram mi kulɛ ji̱ ɛn ɛ juɔc kɛ jɛ, ca juɔc ɛ kuäär Jɔŋley in di̱i̱t, ram in daan in kɛɛp Jɔŋley, ni Deny, Jɔk Cagor, mëë cɛ jɛ woc kɛ tëë kɔn tëë ci rɔ la̱t kä ɣöö jɛn ɛ wa tëë kɛ muɔ̱n ti cɛ thöp ti cɛ ka̱m ni tin kɔn tin cɔal kɛ ɣöö to i̱ go̱r kɛ ɣöö dee kɛ lät, kɛ ka̱a̱k kiɛ kɛ investor kiɛ dee kɛ ti ŋuan dee kɛ la̱t rɛy wec. Cɛ wut ɛmɔ kɛ ka̱m muɔ̱n nath. Kɛnɛ tɔ̱ ɛn investor ca moc kɛ ni jɛ mun rɛy rɛɛk la jɛ wi̱i̱ a moc kɛ raar wec. Cikɛ gua̱a̱th mi cikɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kiɛ rɛy tɔ̱r mi nath thi̱n. Ɛ jɛn ba investor ɛmɔ ba jɛ la̱th thi̱n. Duundɛ ci wut ɛmɛ cɛ wa cɛ muɔ̱n nath cɛ kɛ ka̱n, kä mac ɛ naath kä thöpɛ kɛ kɛn muɔ̱n. Kä mac ɛ naath kɛ buɔ̱m. Mëë ca jɛ woc ɣöö ca ŋa̱c mi latdɛ i̱ wa mëë cɛ latdɛ i̱ duer, cu lɛn ŋuɔ̱t bä kä ca wä nuŋ ni jɛ jɛ la kuäär dan kulɛ la commissioner rɛy wec Bor. Ɛ ruac ɛmɛ, ɛ ruac mi ca lat ɛ jɛn wut dan ɛn, kulɛ la kuäär ɛ rɛwdɛ, ɛn kuäär ɛ rɛwdɛ nɔmɔ, jɛn ciötdɛ, cɔal kɛ jɛ ɛn ɣöö, wut ɛ cɔal Jacob Akec, cɔal Jacob Akec, Jacob Akec ram kɛl mi cɔal lɛ wa deputy, kä jɛn kuäär ɛmɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö, jɛn wa nhɔk mi na lat kɛ ɛn, kuäär mi wa lät kɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö lät kɛn kɛɛl a wa bɛ ruac mɛn daan ruac ɛn lat kɛ, wut ɛmɔ wa bɛ jɛ yi̱k nhɔk. Kɛ ɣöö lät kɛn kɛɛl, lät kɛn ti jiäk kɛɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ ɣöö to ca nɛy ti kɔn la ji̱ wec kiɛ nɛy ti kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee cieŋ lɔrä kä tin go̱r ɣöö cakɛ dee mac. Wa ci kɛn lar ci ni wut ɛmɔ ci nɛ nhɔk. Kɛ ɣöö jɛn, mëëdan ci nɛ woc ɛn täämɛ wee ben bɛ nɛ la̱t jiäk kiɛ bɛ nɛ cieŋ jiäk. Duŋni ɣöö ram mɔ ca nyɔk ni jɛ no̱o̱ŋ ni täämɛ, Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö jɛn bi na, jɛn bia kuäär ɔ, kä ca cu lat ɣöö thil ram mi dee ram mi ca kuany Salva Kiir, mi dee jɛ lo̱k kiɛ dee jɛ luɔc jɔk. Salva Kiir mi cɛ tha̱a̱ny kiɛ mi cɛ lar, wa ca nyɔk ɛ däk. Jɛ ruacɛ da̱a̱n dee kɔn liŋɛ nyɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi jɛ nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.